hambai media songno tini chung Killa youth ni bukhaktai kaisa press meet ro ma phaikha chini yang tongo blog ni vice president podo jomatia tongo chini secretary Sonjoy jomatia tongo district ni vice president Philip jomatia tongo district ni secretary borong gunang Subhas podo jomatia tongo tei chini district ni member Jonojiban jomatia tei tong chini aro joto Killa block committee ni youth song जों press meet खायन इनखे मोनो जों बसकांगो चिनि youth dong ni bagoi 28 ta team no जों जास्रि रवानि थांगै दङ हायनि bagoi जों time bo jaga holo खायनाय बनसिनि district ni secretary Subhas podo jomatia brief खायनि bagoi joto social media rang hambai electronic media print media rang hambai tini sing press meet doma phaimani khai omonu buskangni o talni 8 tarigo sing joto parao joto club sini edisi hafang edisi government nengai sing jersey bagnani thangi tongo bonono sing tini o press meet doma phaika sini habu bagrana hambai tei sini edisi hafangni samung sarifang okra honorable CM sarno ba hambai tei joto edisi o tabok administration chalok tongnai EM CM MDC rano joto no hambai omono sing tini press meet doma phaimani khangke buskangni 8 tarik July 2025 Diporni 10 ta tammani jorabo Killa ni khereng community hall 28 ta kami eba 28 ta club no sini ADC hafangni theke sini youth Tipra federation YTF ningai जों jotono jara thungkrung tongnai rok thungmungo kubului tongnai rok borokno जों jersey bagnani thangui tongo o jersey no जों je joto club je senior list tongmani senior oro jaga o list tongo जों bono जों joto no contact khaihonai haike komse kom joto club ni ngai o jersey no na phainani bagai 8 tarigo na phainani bagai at least team kaisa 15-16 jon khlai joto no phaibedi te bisini o jersey bag thanigo sini edisini CM sir tei EM tei sini Killa block ni block ni president chairman joto joint chairman joto no tongnai o jersey bag thanigo जों bahaikebu tei sini youth rokno sini sikla salai rokno thungmungo tei bu kubul roboi tei bu khereng khlai ti sanani bagai jaga jaga amsayo jaga jaga kamio parao tei bu thungmungno kra khlai ti sanani bagai sini ADC hafang sini honorable CM sir sini bubagra sakthari tongo boni tui theke ne जों parao tabok जों jersey bagnani thangui tongo o jersey no जों khok safano nangya khlai lesa paisa nangya khlai जों o jersey no hornai piaba joto club ni no जों contact khaihonai jara beneficiary tongnai jara club tongnai parao जों contact khaihonai oro jotono at least team kaisa khlai khereng community hall thik phungni 10 ta tammani bisingono jotono phaibai jadi hnai narongni social media sei जों kokusar jasino garai football bai sure mannai tabok जों पहिला jersey no rogranai boni yagolo जों football boots जों step nanai haifane जों tabok पहिला 28 ta kami eba 28 ta club no जों jersey set khai जों pura pen tei sakani jersey khlai bakjaknai buskangni 8 tarigo jersey already ne suijak जों jersey jefro bagnai or jaga already ne suijak Moitilung FC Saimaro FC Bagmang FC amtai khlai जों jersey already ne suijak number suijak जों borokno tei or jaga o thangui जों jersey bagfro
borok oro jaga o kuno tei parani bumung rok number rok suironani nangya just borok bwskangni tournament rogo borok o jersey no sungui direct no thungui mannai different color belai khe naithok jersey o jersey quality bo kaha belai khe naithok sungui bo belai khe comfortable ngai haini ma wising sini edc hafangno belai khe hambai tei sini o bubagrano bo hambai sing omo tahai khlai step by step tak puila jersey bakjakha boni yagulo boots boni yagulo ball bo sok phainai omo tahai khlai jaga jaga amsayo kamio club o thung jotono bagnai joto set na joto set bebak set 15 টাকা